den cuba menahan jan badarai si ayamato, namun semakin den tahan hatiku semakin taibo. Cando dagang tabuang lantas sisi dinan remi kangen deinoan urang makan hati setiap hari. Itulah untung di badan nan kini denai tangguangkan kebatin tangi baure samanja indah bamande. Insana itulah kini tak jadi tak suo banang kadirinan ko. Cando dagang tabuang letas sisi dinan remi kangen deinoan urang makan hati setiap hari. Itulah untung di badan nan kini denai tangguangkan kebatin tangi baure samanja indah bamande. Insana itulah kini tak jadi tak suo banang kadirinan ko.